Hi, people. Hi, hi, hi. Hoi, hoi, hoi. Hi, hi, guys. How una dey? How is everybody doing? Hi, hi, hi. I greet you now. I greet you guys. Oh, good evening. Welcome back. Welcome back. If I not play and finish, why many? I no go rest. Una know me, I no go rest. If I don't play and finish, please help me share. I share and go another page, yare. May I share and go another page, oh. Oh, my Latia network will just disturb me. Ah, that's. Please, guys, help me to share the video. The network you are disturbing. Mama, oh, no, no, I can't find anything. No need. Okay. That is why engineers, some company give them official cars. Hey, oh, thank you, Nikki Ben, my darling. Thank you. The people wey say they be engineer for inside airport, no official cars. Thank you. Because airport dey there. No be say you wan go block am for there, you wan go block am for there. Thank you so much for tagging them. Thank you, thank you, thank you. You no be house builders. Na im dem come give you their tuke tuke. Say make you carry, make you just dey face this side. This one, make una use am take carry this one. You no be engineer builders. Hey, na so ọmọ no ma je school ejia. Monica, so you wan tell me say you just really dey daft? So Monica, you know, abi you bad this thing wey you dey do, you really just dey this daft? I no know say you really local like this. Me dey look you like say you still know. Na now I know why. Ah, na now I know why many people dey ignore you. Person like Kiki Akunu now wey, oh wait, no, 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 no. Wait, this girl, she's just faking like, oh man, nothing. Oh, oh. For real, may we say, may we leave, say saga. You just don't know nothing. You are an empty brain. And people go dey say you too get sense. Which sense you get? When it comes to things like this, enlightenment, you are just zero. Oradori Vasabini veya. Or that person wey dey call you, dey enlighten you inside house. Maybe the person not call you because, oh man, a person dey fair call you, dey lecture you. Abi Ambrose not there as to lecture you about all this personal car and all of that. Ambrose not there. So why really la dian to azu next time zengbe nu bi oro wa. Because all when I zuo when I is just too much. It's too much. Uho wa du ami boya wa ne demu. Iwa bohian la we gbe ne demu. Anyway, you are really talking to. That's why people don't even listen to you, because they just see the light. They pass. Who tell you? You and Blessing Joy fair come this social media. Blessing Joy is just barely how many years here? Be like na almost the same time all of us dey come out with Riteron. No, na Riteron first me, you know. Now you say people not dey watch. Where if they like anybody wey 20, 50 are already watching. If they gather 50 people for this my street, you know how many? You know people no fit pass. On another no there. We're not gbe no who are ne gbe. You will don't fight prominent people, fight everybody here and there, gather gudu gudu. You go see the live video, you see the struggle the view with other people. Upon us say you go get more than 300 share for there. You get one video where you do. It was 320 share. Then you can't get 3,000 point, three point 4K view. 300 people na share you. 300 people na share you, but you can't get 3.4K view. The video wey me do, na just 19 people share me. 19. I can't get 3,000.1. 19 people na im share me, only 19. I can't get 3.1. You wey 300 people share, you can't get 3 point. You look the lolo o, honey. Ya, you go see and say sometimes 150 people go share, but she go get 5,000, 6,000 view. E go dey there. Why e be say your own 300 plus go share you, you still get that 3 points, 4 points. If e too high, 5 points. Video wey 300 and something. You know how many be 300? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. How do K 50? How do another 50? How do another 100? How do another 200? How do count another 300? When you know a 300? 300 not be my mind. 300 not be my mind. Video wey 300 people share, e get 3.14 view. My own wey 19 people share, only 19, not reach 20 people wey share my own. I can't get 3.1. Atuari, you see the baba thing wey you start wey Rita copy from you. You go dey think say na we you dey use am do. Egbo ya si, iri na ya si ekpo, egbo ma ya si. Iri na ya si ekpo, egbo ma ya si. Egbo ma ya si. Upon us say, uwo do we saga o. And now you and Rita don dey use view laugh person. That day, me and you never start to dey do saga when you tell the nobody dey follow Kate, nobody love Kate. Now that your words wey you talk, now make people pity me. Say, ah, no matter wetin. Eketi mame mi no we. Wama, ezoro pare wana. Wo we ku azolo, ezolo, analyze video ge, oge di ono sagi, una ga nyanya, una ga lalo bo we je, pa de dia. Una ga analyze, man, I expect we ke ta do tie bonu. O ma tie bonu, o ma lati, o ma gwa. The next day, una ve lati, una you come still dey curse am. Upon, this girl no do, you no talk to you back. Uje la di ando ata we, nobody, na all your people dey watch am. Na all my lover dey watch you. Nobody dey watch you. Na Kate, na all, ah, na that thing vex people. Well, why you go dey think say na only you want people just love for this social media? Wetin make you dey get that mind say na only you or running anything wey you dey use on us, we go break am. Na im many people take just love me, and na God go bless them. Whatever ya gioma, but at the end of the day, ga gbon we. You wey dey here tele tele, you come dey compare your life with somebody wey you never even spend reach 2 years or 3 years. Who do I compare that gbon? If not be say you useless, you not be person wey suppose to dey even build another person platform. Ununu ya swe ni oma kekan. Omani mani di no way live video. How many thousand K don follow? How many thousand K don follow? Owa. You too much, you too much, you too much, you too much. After all your popularity and everything. Why the normal say Agma Bibi Yati Enukie? Why he never reach 40K? For how many years in way ya kiena? 2 years or ye gbana? What's a normal say? Even ni man ove dare ve struggle here, we ya struggle here. Upon no ugele wa mema. Ave ma ya ni ma ya say 40K. Ba, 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 ba. We dey see many things, but we not just want to talk about wana wa do ya gioma do ya gwan talo. Rubbish omo we a kind of person. Make people go check all your video. 300 share, 500 share, but your view not dey reach how many. Irinaya say, "Bo egbu wa wa ya si." Wa think you wake it wa, oh no. You said the house of Papa Obidi was recently just arranged, but 2017, the picture is there. May God punish yeye in-law. Wey no fit come and talk true. Wetin concern play engineer with Facebook gossip? May God punish you. May God punish you and Abrunsuwe with him mama. May God punish you because Justin not do you anything. Monica, Justin not be, he not relate to you. Justin not marry your sister. Justin not marry from your family. Justin not marry anybody wey near you. Na person born Justin as your own mama born you. Na person born Justin. The good wey Justin do for Cora, all of una go forget am. Una no go talk am. You dey say make God punish yeye in-law wey no come out come talk. Wetin concern Justin concern these houses for them or not for them? That one don move on. That one no dey mind una. If he come out come talk, una go say make he shut up. He too talk. He still keep quiet. Now you say make God punish am, say he no come out come talk about the house. Wetin una say make Justin do? If he come out come talk, una go say he too talk. All of una go use the word say dey beat am. The man don stop to dey talk. He no dey talk again for long. Uwe mwe bogbe boni ohian gbe gbuwa ba Bruce we. Ogbija Bruce no re po ma bae. Because Justin no be your family. Cora no be your family. Na analyze people go see video, they go analyze. When I don't mwe nene Cora nu carry agbe o when you first dey beat, you come back and dey beat Justin. Justin no be your person. If you come out, you go dey call am dustbin, dustbin. If people call your Abrams, Oligbo, they say no na to go bring DNA. Who has so bet where you forget say you dey call another person dustbin every day by day. The good wey Justin do for Cora, una no dey talk am. I know how much I pay madam when me come Europe. You wey you dey talk, if you pay madam, you know how much you pay. Many people know how much they pay. They know how they take struggle. Oyibo no come Nigeria, come see me, marry me, give me paper and a platter of gold. All of us know the suffer wey we suffer, but Cora was being brought from Nigeria. Even Justin mama, many Oyibo wey you go jam for Europe, their mama no go like you. Their mama go say la la la, they no go like you. They no go even gree make you come their house. They no go want come una house because of you. Ama wey Justin mama follow Justin go Nigeria. Atuari, you go fit follow that your wayward, useless, imbecile, bastard pikin wey you born for another man, wey you no go bring DNA. So you go fit follow that pikin travel go maybe Haiti, Solomon Island, one kind damn Africa country. Eh? For example, Solomon Island no be Africa, no be Africa, but may I just put am like that, say far, far, far. You go fit travel, follow that your son, go marry woman come. You, country where you never enter for your life. Eke no wi oma give a see oma say, a Justin Akpo Lijiari Nigeria. Monica, you go fit follow your son. Go one dem country where you know say na bad, bad news, na kidnapping, killing, gbogbo nishe, everything is happening in that land. You ask question, they say everything bad, na dey happen. You go still take risk, follow your son, go marry. Not even mind the say, una fit go, una no return. Una go, go marry woman come. And the pikin spend more than 6 months for Nigeria. Justin spend more than 6 months for your country. If not be say come chop. Anybody wey don spend 6 months for person country, on a normal right, they suppose give am small permanent to stay. Justin suppose don dey carry Nigeria passport join himself for staying in Nigeria for 6 good months. Monica, you wey dey come curse Justin every day by day. You go fit follow that your wayward son, go far country, go marry woman come. The Justin mama come still dress with Africa attires. Justin mama come still dress in Africa attires. He come dey smile, no even mind, he say he no know the culture. He still tie the gele. If you never tie gele for your life, many of our Nigeria women, they no dey fit tie gele. If they put gele for head like this, e go remain small, make headache by them. Iya ele ni ya yo boy ya cure from for awiku. Okay, na fera gbiyawa, o tight yo, o ma tight yo, whether e tight o, whether e not tight o. So long say their mind don dey tell them say they use something tie head. Say na rope they take tie head on. Afiera don, headache don dey worry them. They can't stand it. But oyibo wey they no born na one day. Oyibo wey no tie head one day. E no be like us wey we dey tie head go church, come back, go church, come back. Oyibo wey no tie hair for your life. For that beautiful day, just to make everybody to be happy. He put herself, she put herself for tight corner. She put on that Africa attires. She tied the hair. She, you know, everything went successfully. They come later marry the girl, bring her come. Even Cora do live video talk and say she go for not come Europe, but she come look and say Nigeria is not the better place to stay. That is to tell you, Cora never loved Justin. He just want use Justin take japa. Cora use Justin to japa. He talk am for inside him book. All of una no read am. Even this Atu Arekia no why he no read the book. He say he not really, he just come because Nigeria is not the better place to stay. He not really be one come anymore. But again, give am the good thought, say me come. He come still come. Justin come still make sure say give am paper. Fine, husband and wife, they get upside down. Anybody wey marry Oyibo, e no go fit come and use the hand beat chest say, "Oh, the Oyibo was 100% perfect." Una must dey quarrel. Una must get upside down. Why? Na two different country culture. Two different country, two different culture, two different people. Na im meet up with each other. No be the way of this culture. This one way culture take dey. So una must get conflict. But the ability to understand and solve the problem quickly, na im matter. But una forget. Una forget. Wetin you do? You go come out, you dey say, "Dustbin, dustbin, dustbin." But if they call your own useless man wey no dey fit provide for a family, if they call am three barbed wire, oligbo, you wan kpai. Wetin they no dey do you? Name wey you no dey gree. Name wey you no dey gree make they call Ambrose. But you go on your live video, you go dey call another person pikin dustbin. You know the meaning. If they say if anybody wey be dustbin for this live video, na the man wey dey your house, na Ambrose. You see my husband that day, they renovate, they build. Anything he can do it. And that one be hand working man. Ambrose, una cupboard wey dey una kitchen, e tear mouth like this. House wey man dey for good more than 1 month, Ambrose no fit repair am. My husband no dey use eye see say cupboard or any. Even if you close am like this, the thing no jam. Our kitchen cupboard, if you close am, if you open am, you close am like this, e no dey knack boom. E go do slow motion. E go come to, e go come close, then bounce back. If the thing slack, say e dey knack, but that noise, e go wan repair am, say, "Mm-mm." Oh well, boy, even be eti when it a cupboard, ya nya kun awo wano piaje. Oh, what a dustbin. E no dey fit do anything. Isi gbone. Odo alera in the red door here fun. Or aluwomogi. All the red door here go finish because na that red door here na dey calm e brain when e don smoke igbo. When e go fit gbon wa wen poison. O fi red door here. Oyo ma ya vomit poison ni. Oga isi abi gbone la lo ni san we la lo mi ya we ne. O literalize abi vie. Ivie Suriname ya le Ghana ve nene UK. Odo abalo fi gbon ba won wo wa. Amama no wa e. Odo atu e yu won wo ginole. Odo ale bisi vie hegi yu we bisi. Odo atu fi gbon yu we jollof rice. Odo aton re de veron, iton re de no balo fi gbon Yoruba ati e, this is Africa food, Africa typical delicacy. Ora la lo fi gbon ve na ri mi. Abrusi ga la lo fi gbon ve na ri mi. Ora isi gbone. Onyo e dustbin man. Dustbin. Dustbin. I never see Justin say Christmas Day, he come go buy suit. Come dey give him own pikin the suit wey he wear remain. Ambrose is a dustbin. Suit wey don wear remain. Ajokere wey people dey do for Africa. Ajokere wear remain. Anything wey my husband wear remain like this, we dey pack am. The one wey I know say e don tear, I no dey give person. I no dey give person. I no dey carry am go Nigeria. I no, e don tear. Anything wey e tear, wetin I know say my husband no fit wear, person no fit wear am, I go throw am. The one wey I know say, this one, nobody go really need am like that, I go put am for back. The one wey I know say yes, as he buy am, he no wear am reach two times. Because he no, my husband dey select color. He get him own type of color things. He no wear am reach two times, and he don put am for one corner say he wan throway am. Na me go come fold am say, okay, maybe if I wan carry things go Africa because it's still new. I dey select them. Avio Africa, your own honor, your carry Avio no wear. All the t-shirt wey that time, although that your J boy dey wear now, na the remnant of him papa shirt or kune no jo. Rubbish omo wear. But him come go buy new one. Wow, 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 wow. Mona dey listen to Rayan no wa. Because na lie, my love. Every day go come out come dey insult Justin. No men na. Eh? See the picture for here. Because na lie. Engineer for inside Koranyash. Inside Koran pants, and all of them go their school. Una see face. Wow. Every mad woman auntie, that one just still dey there. Mad people auntie, dey there. Koran pants. Una no dey shame. Una look your face. Yeah, seke, seke, seke. Una get shame. Oh, yes, then, seke, seke. Useless Lolekia people wey dey say, Papa Obidi. Oh, my me, me, was squatting and graduation, this thing is sick. See, if you just want to do it, you just want to know, go click on or ask your friends who graduate from that level of Korah in the University of Lagos. Go and look at their graduation clothes. University of Go and look at it. University of You guys should stop putting University of people that. effort down. It's not easy. No fit even say That's you like. Hello, J, Deni Lo, Ene Mudia. Hello. Gume mwe, gume mwe. I worked so hard for my relocation, only for me to get here, and these idiot people begin to tell people that. Na atuari very really cost Korah. Atuari oka atie bone, everybody know that thing. Yon ka aro ye Korah, ona aro ye agbona tie na 60 tie ya. You know why make people dey curse Ambrose every time. But you go on live video, you go dey curse Justin. You go dey curse Justin, dey call am dustbin, dustbin, dustbin. We ma ona aro your dafun, we aro your dafun, aro your yoma, aro your gboma. Okay, if the rest people, Benin people do am, you say na the first do you. Wetin Justin do you now? Okay, wa get live at time. If Benin people say, "Ambrose wey this one," you go say, "Inyaka ome wa ene na, I no dey carry curse people, na know me." Okay, right now, wetin Justin, you go fit tell us wetin Justin do you. Even if say you want the, because of Lolo, say na you want beat am, but na Justin be Lolo. Justin do you something before? How many of your people wey don come dey saga me, dey write different, different thing concerning me? Ketekia, Okpomiliki pikin wey dey Belgium, ere, ere, write up. You see me say I don come beat them because of you? No. Ima eya, iya mi olele bori lemo. Iya must to be mi ebegbe. Unless ikagbe kaya, ika offend iya, they will go scot free. Imana kagbe kaya, they want to come and fight me because of you. Ugbeni na te wo odegbo, no ka degbo ya ke do basigbo. O se irule ye magbon. Irule, evil that men do, live with them. Hello, Jenogi. Yo, koje. Iyan je, koje. Okay, de ni moyin, okay. On my moyin, koje. Okay. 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 Okay, no ana maje no ge. Ai mo ye camera re, uwe ni mo speaker. No ho. Emi ne Monica wi ma, ema ni lele ke ta me. Iye ta me. Eh? O maje ni foka. Okay. Oma je, Oma. Okay, Oma. Bere, why say je no ke? Oh. Why say je ni dey finish on na ni ka obe pe gbe woni. Ehe. Okay. Well, iya ga no e je. E o iya ga no e. E awa to ari na ni, awa to ari ni me gbe no. Mo pa e ti gbe wa worry. Mo pa e ti gbe me. We mu dia pe se baba. E dede gboko we dami e video na kian. Dami o kian je wa gboko. Wa ze yo e. Very useless atuari kia. Ori frustrate iye nyaga nyaga. Awo kpoma kpoma ya no lele. Gbe ya yo egbere. Ina ka ye me water ya sun. Ave kpoma kpoma. No be say come chop. Spirit God send the one ero mo ja no. Oni na ka wale. On ero mo ja no. Run de Monica. E o pa ika na ya gwale Spirit God send ya mo picture la tian. E o pa ika na do ta we Spirit God send ye stripper no. Run de Monica na. But do you know what? Ona view bije nene Spirit God send that putu putu. O ma respect e. O ma respect e. O ma care about nobody. Ogo ogo why? O be wear that thing of a recently now. If she don't care about anybody. Uwa wa gbina ne ogo ogo e. E da no ma. Beni ya yin ya se vege ni we keti ma u emi. Keti la wo wo. Egu egu ama wa ere Monica wrong we. E video na ne di onu sage ya ti ebo na no do analyze na. Egu ala o. Ma ve gu egu ala o. Ina we e. O ma ko e. Ona Osalobo ame hin we yan. E di onu sage na we mu gbin ya wa wa ewe. Osalobo ame na we mu gbin. E va ni ye na we keti ve se yen. Exactly the same thing we do ho ji. Nu we ga agbo na ga ri e ma la lo bo wo we. Una ga fi we wa do downgrade. Osalobo na ya gbu bish wa o. Ani e ruo ne ta magma we. O an get dwe da yen o. Ah. Leke na ve mo mi ya jo try da yen ya ma disappear. Ori sunu wo. Ọma mi emi rọpa o. We video ni no na je that red cardigan. Do ala lo bo we ma ve live video do ya nya nya. Igi ge na tie, ina tie brother, pe na e bros. O bere ni Monica o. O we do bete e. Emi na na no da we na e pe o regret e. O regret e na e bros. O we worry, o we wen ha ma we mi na ni mi na. So, giving. Ime dan e ma. O se no bo me na ku hunu wa. Ano ma se 2 days yan na mu egbo ewe. Emi ya fe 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 no te ono ya ya me hin dan. Ona hin dan ni we live video. Iye ti a ori mo ka do gwa lezi yen. O ti a think we mo ka do gwa lezi yen. But o lo de ya we ni ya ma ka do gwa lezo ge. O ma ri ge ya ya. Ve ni Salobo ame ri gbese. E shame and disgrace ore na lele kere ni ade ori kin to no gbebi. O iga go ayi mi no zeyo e because o ho wa ne already. U da no ma ropa. Iya wo ma wo ma mi ami o ma wo ha no no tie wo no no tie wo ma u ve tie o ma. Ve na gbo ve mi asa ga ivie se eru live video no do gwan yo wa wo re kian. But o iso yin o ga yo be ve va ti oni no ni do gbin na ni. Oiladian ati e get sense, you know what to do. Omo mo yen gwan ne wo wa. Eni na we wo me yan we agwan yo we wo wa. Omo wi eji. Every now and then she go just come out. Hey Justin, dustbin, dustbin. Why calling innocent man names when you don't want people to call your name? To call your own name. Workers want tell that from a different name. Workers want the live video na te Boko Haram, Fulani herdsmen, wa ba Bruce na do atemi va on serve any. But you will forget because unu wo peri otare arararoro. Oye be tu vie ne ne mi ya me wa ita ne ya believe you. But at the end of the day, he who laugh last laugh best. Then na wona. Edene na we nu we nu ya hin mo se. Enu ya hin e kori ona Osaloba na ye ya hin mo se. Edene na wo ni. Uye nyaga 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 efesi we gi gbelu koko ge. It's not how well, it's how far. You carry Justin mama, you insult Justin mama. Since when this matter take start, come reach tomorrow. That woman, she not come out, come talk. Justin mama, you still be like person like mama. Wey be say as una talk reach, one of his voice, wa mamio. Wa mamio, that woman, as all of una talk reach, that woman not do poor bed. This Atuari still dey insult Justin mama every day. E dey insult Justin mama. Okay, mona ask me wetin Justin mama do Atuari. All because you are supporting Korah. Wetin Justin mama do you? How do it that way? Your pikin, your son go go one Africa country, go bring wife come. Give her paper, give her life. Give her life. After everything, social media, e country people. Una think say Justin mama no dey see una. She's a young woman. She see the things you guys are doing. She see her because her son dey social media and her daughter-in-law before, her ex-daughter-in-law before, dey social media. She go dey see many things wey una dey do. She go dey see am. She no be like all these our mama dem wey no sabi read or write, wey you say, okay, dem no go even know sef. She go dey see many things, even write up. She go dey see, but she decide to keep quiet. 'Cause she no know now, she no get problem with una, but you people will keep on insulting her. Dem ni ye Justin wa Atuari kia e. Emieta. Dem ni Justin uwe, we no wa no do wo wa. Ula dia do amu ebo gbo bi anoma u anything. Umieta. Emi no ma, emi no ma ma wa ta, but emi no ma ne Justin u ne Korah wa Tony. Why Tony? E easy. Why Korah no look for visa go America or to Europe country? Na China e go. I know that year wey dem come dey do China visa. Na e just still be like the way wey London own take come out, wey dem dey invite people. That time, na China and India. China and India, if you want further your education for India, you can go, they'll give you visa. If you want further your education for China, you go go. Many people come prefer India because China na another China, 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 China. Many people not too buy China. A lot of Nigerians just buy India, mostly students. If you be student, you want further your education. You no even need to do anything. You know, na only just to get your school certificates, everything about your school details, to show say you still dey school recent and everything. You no need much. Your Nigeria passport, your birth certificate, and e just finish, just to show say you really dey school. Then they'll get paper wey they'll give you, your school authority go stamp am. Your school authority go stamp am to show say yes, you are a member of that school. Many people come dey use money buy am, they'll give lecturer money. Lecturer go find a way to stamp am for them, take collect money, they'll go submit am for embassy, China embassy, to go further your education. Many, a lot of Nigeria students, yeah, they use am enter that time. Not be Korah papa and mama say sponsor, no. Korah comot for house. All of the, all these things wey me dey talk, so even dey inside the book. Korah say na the day wey her papa beat am well well. Na she run comot for house and she never go back. Her papa beat am well well because she no quick come house. She late come back house. Na she run, she no come come back house. Na so she come take dey live her life, dey go. Na inside there, she come dey do aristo, dey follow all these big, big men with the way they come carry one old man take carry am go Dubai, where she come go dey lick nyash for that side. Na hungry dey catch Monica. She no get wetin dey fetch money for her. Na im make am she dey come do all this yeye talk for social. See am? Make am she dey come find trouble for social media. Thank you. You will put that thing there. Hungry. See am, sometimes she go come and she go come confuse. I'll see. Lawa, we wa doing in a full leg we. This is no longer your time. Were ni gbera ne, were gi rain, you wet utaban ne lawa. Eri oje aga tu agbo hioma. Eri oje, elolo nu wewe nu we tu agbe. Oni wa ye ko English oge ma mo ge kian bodo. E to ni we maybe we she's the perfect being, but at least owe ene gbe ya gbeje, gbe ama gwe gwan. If it be 1 year, o ma na gwe lolo gwan ebe gu we gwan. Owa be ai 1 year. Gbeso we misunderstand yo ore maybe we ugun yen gun gbeso wa we fi we yen too much gbere ni. Aka mi mi yen kin. O we do no we do grigri. We na wa we notice o we gbe yo egbe instantly. O we gi we ace. Wa mi e. O wa we understanding e okay. You were not really talking to me or like this. O wa we fo yen kwe we reply we. O we pa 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 uri egera, uri egishe, uri egiona, uri egiona, uri egiona, uri egiona we nu do e ya se abi go ya nu move we pesho. Na 7,000 I make. Na 5,000 I make. Na that thousand I make. Adagbon we get lost living oro we AliExpress. AliExpress the fake no fake seven we Burberry. AliExpress a fake na ya we cutting. Hey, ona be doje jacket nya. Wo wa o. Ona be me be mi o ma. So Monica wa ma mi go ya pay so faji wa ma e UK wa ma mi go ya pay ita we wa ye jacket wo wa dere o. E mokin jacket we jo nya wu. Is that a fashion for inside house? Kere ni me wa jo na for ye be sa me. Come join ring light. U worry o we na. Wa sun u ban, you go soon die o. Inside house u je jacket nya. The cheapest this cloth. O wo se me be Brussels. E wunu we yo na e cotton ore. This check fake Burberry. In Nigeria na wa with the cotton gear. Ina je wa ya call we no lao. No more picture re. Burberry with Fendi logo. Can you imagine? Wana we mi only two marker combine together. A fake inoga. Omo he, you do any last check up. And Burberry and Fendi, they not be one, they not be. Yes, it's a level. Oh, go well. Yeah, when you do via local, we man when they get it do via local. Remember, I prefer no ni echo the AliExpress. I buy things because they are beautiful and because I like it to fit on me, not because this thing is nene popular. Mi arere mi ni e fit me jo I hu wo wa many many share. The receipt still dey. Some 110 euro, 79 euro. Ibi agwale una ba we cupboard ni mama we gani meji. E get one gown wey I see just now. How much? I beg. Una fit hold on my bring am. Iwa beg if you fit bed ina aya wa je una. Or maybe if I do my video next year, I'll show una. Mona no say I go buy am. Wa mu dani yari yari. Mona write am I see. If una fit hold on my go bring am. I no even know, but I just buy am finish. I reach out. I no know say I get that cloth. 90 la la la. Now I take buy am. Now as I dey look for this shirt now. Benny ya ye una say as we pack on you come dey arrange all my gown for one place. Now I jam am say, e wo na wa ire masa lo back in area go wa magijo. Obereva, many like that. Many like that. Many like that. Eh? Burberry and Fendi logo combine together, only you want kunya igbe. And the cheapest, the way only looking at it, why way local, local, local. You are crazy, but you like it. Local, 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 local. You like it when you are crazy. Local, local, local. Your shirt is local, local. Very local. Hari yoko eba gbon we la dia to agwe one person no mu otun ma ti mu re egbe o ma ti mu la we bo. U ma ti mu zagbon no ma ye ra vi jue. Wa la dia to agwe ro pa gun a we finish his school. Come go university. Come. Justin bring out his certificate that day. Say, "These are my qualification. These are my school certificate." Una wey dey call me Facebook doctor. These are my certificate. 20 be original doctor. Viola Dianwederio. Imi of Viola Dianwederio. Rubbish element, all because you just want to make money. You cannot comprehend anything. Don't mind them. Not be by the right name. Let it be at least quality. All your closet no go just be real quality, quality, quality. At least who is there gwagwa with okay. Like on now, ma wa quality, quality radio. Ini go on AliExpress. Ma say, ma say 20, ma say 30 euro. Whether e reach this shirt, ma bu no wa ko eko mo every live video. This Lolo get am. E be like say that one wey dey Spain. Only way more. The thing dey fit people, e fine, but you no go expect say na that money. Who expect e wey na that money? E dey fine when you put on a very fine long gown like that. E dey go for anything. Just that una yoye party because it's really, you know, na just like all this kind, okay, make I go make shopping for summer, waka, dey inside like this. Party no be event something. Abo mo bi ye down wa gbolokoshi. Mo listen. Ose medo akpe ojo ezu obun gbe. People that I'm sharing house with people. E come dey saga blessing. Like say na blessing na e cause the one wey una dey. Who carry the picture come out wey you dey come cause blessing now? Picture wey you dey come do saga say, "Blessing, you lie too much." Picture, who carry that picture come out? No be Nancy Ume. Nancy Ume come Facebook come destroy family. Nancy Ume and this idiot of a girl wey una say una dey support, the Cora. Because since he just stay talk and say she lick nyash, old man nyash, why ya a video wey my dad be come and watch. Una dey say I no dey analyze her much video like that again. I just can't give up for her case. Wetin? Why are you so desperate in life? Small girl like that. You say you be 30 something. Now that is to say as at then you were 22, 23 years. As at then you be 22, 23. Wetin you dey desperate for wey you come go dey lick 85 years old man nyash? No be even the man tell you say this. In short. Eh? You know, Monica no buy that book, and he no still tell Ambrose, me Ambrose buy, me Ambrose take it time study am. If Monica study the book, I'm not sure say he go come dey support Cora. Monica, take your time to go and study that book. You need to go and glance through those books. You need to go and read it or go and listen to people that have read it, and you know that they can't lie. Person like Blessing Joe, I know say no go get easy to come dey fabricate anything because she go dey tell you pagna to pagna. She no go get any reason. What will she gain by fabricating things? If na person like you read down, come dey say, "May you come analyze," I no go watch you because I know all is going to be a lie. I no go watch. You no buy the book, you no read the book, you no see how Cora take sell her family. Cora put her for there, say she was wishing for her mother to buy. He say even when her mama wan die, her mama call her, say, "I know you are happy now that I want to die." And when her mama die, she no even cry because she no get any reason to cry. That one never click something for you. Èmi ni ma click inú ẹ already. E no click. He say when the mama die, her papa come marry her brother wife. They come need to pack, go dey stay with her brother wife. That one no click. Say if papa no really get money like that, if you are really man wey get big mansion, you no need to pack, leave your mansion. E dey inside the book. He say when mama die, papa come go marry a brother wife. When the papa marry a brother wife, the papa come carry them go a brother wife as they come go dey stay a brother wife house. That one no click to you say the man no really hold like that. Una no analyze all those one. Una no deep all those one. How man go marry woman, you come go dey stay with that woman? If you get bigger house, bigger mansion, now that woman go come dey stay your own. Because the brother dey more wealthy than he dey. Now he take go there. Now he take go there. Cora say, because of the woman, papa come dey beat am. The woman come dey say, "You are a spoiled child. You are not a good child." Any little thing, the woman dey say, "Na spoiled child." If papa come dey hate am. You no read all those one for the book wey write. Wey he come take run comot for house enter street. Wey he come take go China. He come meet Justin for China. The first time wey Justin ask am say, "How can we see?" Na him give am location, say, "Let's meet here." First time, Justin tell am say, "Come to my home." He no say him dey fear. He follow am go house. He sleep there. He never reach. The next day, start to dey stay with Justin. If Justin na bad person, he go for buy am for China. He no get any family, any relative. But he stay with Justin there. They build the relationship from there. Justin promise am say, "Okay, you know what? May you go Nigeria. If you stay here for China, e go hard for us. You go Nigeria. Me, I go follow you come." Cora say no, he must follow am from the China. Me for trust am say, "Okay." Na so the trust take dey wey their two come take go. Man wey from China come follow you go Nigeria. From there, come come. When he come, he come begin process the wedding, come come back again. How many oyibo, how many people go dey do that thing? Many of una wey marry oyibo today, make dem just deport una today. Una oyibo go come carry another girl. That junction, that road wey e stand for carry you, e go go there, go carry another person. E no go remember you whether you still dey. But Justin was still there. Husband and wife dey get issue, fine. There is no marriage with a bed of roses. No. Husband and wife dey get, there was a good time. Why una dey always forget the good time? Na just Justin the man, Justin the craze, Justin dustbin, dustbin, dustbin. Ah ah. When the marriage no work, are they not fit enough to divorce? Is divorce a crime? Is divorce a crime? Na for una place now divorce come be crime. Look at now wetin you talk for this video, make una listen. Na Nancy sell the family o. Wey Atuari no even talk to Nancy, say, "Nancy, you dey craze. Why you dey even bring this picture come out? Why you dey even come dey tell people here and there and this and this and that? You sef, your own too much. Why must you say this?" Because people go come dey wan dig. E no talk that one. Na Nancy Ume, Nancy Ume na him sell the family, I mean. And Nancy Ume dey sell the family, dey go tara, tara, tara. Nancy Ume wa hien gbo e hien, wa ma flog en wa huela wa. I know say you don dey gather information wey you wan take beat the Nancy Ume for future. You don dey gather am now. Now you go come out tomorrow, come beat Nancy Ume, say, "Nancy, you lie too much. You tell us your father was a king. You people were saying it's a royal home. Today now you are saying your father is a farmer." Because say you dey support them, you come out today, Atuari, you see yourself. You see your life. If I tell you person wey call me when you dey do that video, call my attention. Uwe, ọma no wa 5 and 6 we nu we kweti e director we. Till tomorrow wa wa ma ni wa 5 and 6 we. Oni, ori, oni ma like me o. That person no like me. The person no dey watch me, but wa eri mo fit we. I talk, I say if all of them don hate you finish, they wan beat you, na me they come dey call. Oni ma like me o. Wa wa ka bo like, but wa we tie mo we egwi, but na egbe Monica wa wo yin. Egbe wa wo yin. Ya wa abere ve no ya ro we Justin. O wa di yen we e Justin egbe we we ve mo do. Ibe ni yen je na yen ka ve marry ebo ne. Yen na ve se ne ne bu ai. Ai wu jo we ne da do re kin re be yen me you understand e kene Monica ri do e. Eve no iya we yen ma understand. Eh? Ge na e blessing wa ve ro we. We analyze o we no na ve analyze o ge. Ne da do re analyze o ge. O wo ta me blessing wa no like. Egbe wa do yen wa do give up. O wa do je di Facebook. La o yan anyway ni ya offend we we na we we. Okay, no problem. Eri ya to bo yan he se va to ari gele gbe no wa. Eru we nu we we obo wa kaka bo so, your father is a rich man, your father is a tanker, he marry many wives, this. Today now, because say Nancy say papa na farmer, you want tell us, you say your papa na also farmer. You see your useless life. This is the thing you have never said before, but because say you want support person, you can't even claim say even your own papa na farmer. Be kene dagmo we ke useless. All of a sudden now, your own papa na still farmer. Oduvidi now, eruwe farmer iwa ve no. Because he went Nancy wearing a farmer just to praise her. If na another presenter come out like that, come talk say papa na farmer, you go turn the issue. Hey, una don hear? I talk, I talk. Breaking news, breaking news, breaking news, breaking news. If your gbungbo, if your gbungbo ni lawe bo, ye ka te wu ye nyo hia to gbin ye wa Bruce we de ba ja Bruce. Breaking news, oh, una never hear. Una never hear. Yeah, oh. Breaking news, breaking news. Mona come, Mona come. You don come? Their papa na farmer, oh. They say him papa go just carry cutlass like this. Him mama go just carry the agma like this. He go say, "Obi me, igbugbo, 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 ogbugbo, gbugbo, gbugbo, gbugbo. Come dey invite them, make una share, my people. If you ogbugbo re o, ikata, ikata, ikata. Iyan dey like every day, I say, "I am a royal home. I am a royal home. I am a this." You no know me. Iyan te wu iyan ga to gbin. Then iyan ya ya gbe kan yen. Agbon ri ma ya ya yan pa agbon ma ri ma wa. Beg ni a. Beni ya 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 gbe kan yen. Agbon ma ya ya ne yan pa na tu ari e kia no gun ga gbe agbon ma ma yen. Iye iye sono sono the live video. Iye iye jalo jalo yen gigi age. Yen ka ta we ri ora je ni yen. Yen ka ta ga agbon ri de gbe ma yen. Breaking news. Wa do ri ogun gbore o. All twist eh. Ah! She go twist the thing, take bully that person. She go twist her, turn her, can't even describe how the man take dey vulo nyam, vulo garri. The things wey I no see, she come dey add am join, dey add am join, dey add am join, dey wan sweet am, dey wan make, before day break, all those mumu people wey dey follow am, they don dey write am, dey go. That presenter no dey shame. Farmer, farmer, farmer. Tell your papa make he come carry my papa back here, take do farm, I join no. Before you know, all those yeye people na gbon gbene re webo. Ni wa ho wa. Eso wo ya gbela ohu ya ro insurance money. Eso wo, ebono wo heri ya mu gbiyan. Their papa wife, their second, the second wife, wa log yan. Eso wo, ya ve na gbon wa gbe no wa re webo for so many years, no ma ti make e. Deba, ave na shawo wa vela erere, o ma ve Suzuki, Suzuki no ho wa, na shawo wa vela erere. No ma ri emi no wu, no idu afie kun mo egbe re gbe ken. Ve live video. Person wey call himself grandmama, no go ana ve gbijo ni. Na so so sadness come full Atuari face whenever doing live video. No wonder. Nowadays, okay, na so so sadness come full Atuari Kia face whenever she dey do live video nowadays. People don open eyes. Yes, na. You know why? Na she by herself, by herself. Ikinegbime na wa sunwari egbe wa. Many people fit just like and support am. But iyan gele do total mukpamu werere. Iyan ga we it was too much. In the morning, iwa ari wina again, I wa live video. Or wa ru bed. Mama ashawo, papa ashawo, pikin ashawo, then one come still go marry another ashawo for Spain. What you say, Ani? There's no nari guina. Emi ya we, even if ima ve we na amezo, ege na kave ya ku. Ege na kave ya guina na do se Tony. Na ve ya gie ye gbe no kave goni ne. Ma bo ma na ga o say, if me and you na friend, quarrel dey come. I go first dey look. O say ni na unwa re for more than 4 days. Ina rere ni makado ya ku. Hey, oh, ina eshe ma disgrace o wa vere na baba ve na ve kun mi. Jesus, ina ga pion e. Na so wey life suppose dey be. Adanegbe. Adanegbe. Aweta mari ku bet. Oma mini na wa do. Una see me for here say I come carry Okpaika. Come and die. Okpaika, oh no. Ima we do a va, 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 va. Where ma wo ima gui. Ya igbeba. Ewa we we video no ma working analyze e, but oma mi we e can analyze e. Okay, na na wa do a, do a zolo, ma zolo, ma zolo, ma ni do a we. No. Uve jere na kave ya ku. Every quarrel must not resolve to fight. If you no need any friendship again, just waka your way, leave that person, abandon her. You must not come and saga that person. Emi ya na we we mi ozuo. Ame iduo ni okay, then na wa bi go ni yabo ija unana. Ge, two maka combine together, fake. Omo jacket, omurue. Ofo ya fo ewu wa. O iye son, o re live video. O ye wo ma no vie. Awe igaro de no bani, awe igaro, awe igaro pono we, gbeso ye we zi gadeyo. O ga ba. We no ri oge elolo. Almost all the people wey dey comment, all of them get badge. Ahon, unu. Because in yet do a feeling, they no fit go dey work. They no fit go dey work, dey throw away their money for husband and wife wey no dey work. At least lolo dey work. Emana na dey ya agio. Ma go dey wash toilet. Ma go dey do this. You no carry any job come from Africa. Una see me one day, I use lolo husband work, laugh am. Oh, me ni me ya we saga. Àwọn agbera don be stupid. Nobody carry any work come from Africa. Ewe bo majena, emana ye be biere bona. Some people dey wey na here dem born dem, they are still a cleaner. Dem dey clean. How much more we wey migrate, wey we no even get any future? Na we by ourselves gather ourselves for here. Ayere do aji win ya gie gbe a. Emi ne medi we mu, if your brain no carry school again, you can't go. You do wetin you fit carry. At the end of the day, na main salary dey enter your account. Na im matter. Na main salary dey enter. Umaya mommy wa we go mi go low. O matter. Ewo ya me erere school. Ewo ya me erere na ya je school. Ewo ya me erere ni, everybody must not be a nurse. Everybody must not be this. Okpa must be awe clean on every awo no na. Ora ta te, ima ya ginya bete. No, u ya ginya. When mi me de do etu de saga lo le do ayo da fine te, you know they say, "Ooh, clean." No. Inwina nuriri anwina so far nu mi go riere. O ma so da fun we no be we. E you go yo go ware live video, your blocking, your deleting, your way ya total sikewe ba. Waru we pay show. Or your computer ya kana or gbo yo bokpa. Or coordinate pay show. Nu we pay show no ya ro ye ro ma vi jo ma vi. Pay show when you want to go insult another person, papa, mama. Ambrose go carry laptop, go dey coordinate am for you, not even telling you that this thing is bad. Why fire not go enter una body? Spiritual fire. You go, hey, iye woman, ugwa. Nu, na ya mi wo ma ni wi we better nu we wu. That, na that one be your life. You better die. And gele gele ime tuare ni jo. Uwe re heli na. You see, uwe re hia te mu e bog bijeni na Bruce. Nene, all this thing not dey work, I beg you. Ah, I beg you, not dey, I beg. Uwe hi re mu e bog be because egbu we ga ne we na kharia ye kha. You think say you dey mad? You dey craze? Me no mo bo nwa wa we ni nwa. Ni make na mi ezu wa gui ma son e no. So that ya ga gui ezo we ma son. Iye mi e me obo. Ivere o. Ivere. Kpaku kpakon na ya toa o, ya toa e. Ya toa o, ya toa. Atuari no. Odo gbeme o, odo gbeme e. Odo gbeme o, odo gbeme. Ibe ya so ma ya. Hello. Ọ̀rọ̀ mi o, ẹ worry je, ọ̀rọ̀ mi o, ọ̀rọ̀ mi o. Wana ma. Eh? Hey. Zeyo, eh. Ibe ya so ma son. Ire. Ire o, owu yan iyan social media go yen go ma ro pa wan meri pu yo to. Oti ebo mere ne na wan re, oti mere de gbe 4 days o wa ya ro ye me ne ma me. Uwe analyze video re. Eh o. Wa u, ima e, ima wa mo bon e. Odo ti ebo ne boni. E o ma no si keme na analyze e, we boni gele, agele we, wi moto a. Ima gun ayo ni a o, o wi ma do bo yen yo se. And the ore, wi ni me ore di onu sage we show na we. E video re ba wa ya re, na o mama do re, o giasun. Asan gele re, eni wan so na mu pa mu we re re. E ya zo ba lo yo we gberun da. Agbo bi esa kweku. Nu wa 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 gbon. Oyi ladian. Hello. Hello. Ah, Bruce Wayne. Daddy fool wey fool finish. I be want make you come use our own Sate speak that thing. I beg na. I'll give you money. Ona wa ya full leg be say na him dey feed that one, give am money, na him dey bribe am. That one say, but I know that dey very tight up. I no fit talk. No, na just 1 minute. No worry, I'll buy you Igbo, spiritual Igbo. Igbo wey dead body dey smoke. Igbo wey spirit people dey smoke. I'll buy am make you smoke. Saloba. Uwe wetu we wa wonu ni. Uranu ta modono rie we yo wa wa de. Igbe iri mu neno si. Ubi. Thank God you all hear those ese owo me. Ni ba bola egbe no ro rie. Ubi oya to tayo we o. Anya, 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 anya. O, one me na ye joke ita. That is a public one. No man no where. When you know say enemy full everywhere. Come dey talk say wa di gbe imi me. Awe worry. No worry na. I'll go live video, go straight am where I'll come by use laugh, talk and say, no worry, you know as I take dey do am, no worry. I beg, no worry. No, you know say I sabi straight am. You know say e get as I take talk am tomorrow. If I come out to live video tomorrow, I come bend am. I come try to make am sweet wey be say people go just look am like nothing. Even if Kate dey nyanyara am for that side, I will tilara am. I'll make sure say I tilara am. No worry. Anyway, now you know, go do anything wey you want do, but now you know. See the day wey e come out, come dey do, Owamena, Owana, kaka na moje, Owamena, kaka na moje. Ambrose just look you like, which day you want die? Me, I for marry another woman. Which day you want die? Now that one just dey Ambrose mind. Nene Katie win. Kate say he get power. I never see fit kill you comot for here. Eh? Which day you want die? Everybody come dey write, Daddy Fu is a mind your business man. That woman wey go dey do something, no, her husband no go even smile. Her husband no go even, no matter how, home where happiness dey. Home where happiness dey. As you dey do that, even if say na live video or no live video, so long the man is there, the man must, like, he no go talk, but he go smile like, home where happiness dey, you go know. The man just, he just do wetin he want do. Ya, Eketi win yẹn tin, o ma ye gboho na wa saloboa. Nene Keti wa mo nu ke kama do gbe wa Ambrose o. Ewu, beto wu jagbon. O beg ni ewu, emi wu. Eri katara fon tan o beg ni ewu, but emi wa gun a lowo. Unless, unless, omo egbe no ya amwe the egg of life ire. Re Abobo River ya mwere udo. Oya amwe the egg of life, oya mwere. Wa o wa wa gbon. Go buy your husband, eyin mi igbo. Na Benin marry oviedo. Ora gbo agbo yeke. No, live video apart. Don't say that. How many of you don't know say we get many enemy? Igbe imi, iwa digbe imi nu enu si. Okpiano wo kan yi digbe imi na. Okpiano we yi digbo spiritual Morocco for. Fun enu ato are kia. Fun enu e. Uye nyaga nyaga nu ya so nu ya gbe kan me. Uwu ye seke awe tu we geri live video na ari agbo we. We te do de de seke ni meje. Aweru we. Ẹyin ta, even the trouble wey dem dey do, none of them dey see money o. Me wey dem dey follow do trouble, me dey see money. Facebook get part one and part two. Facebook, e get one and two. No be Facebook be Facebook. No be the same talk wey you go talk. The view go enter. You carry your money. Pata pata your own money use. I know how much to pass my own. Abi another Facebook dey wey be say only you go collect 2,000 euro, the rest go dey collect 3 3 or 50 50 cents. Na one Facebook, you no fit come brainwash people. Na so you take brainwash people many years ago. When you come out, come dey tell them say na only this page you get, so you no dey use Facebook. How much more you wan go dey comment anywhere? People wey get sense go remember this video. People wey dey watch Monica since 3, 4 years, you remember this video. No, na only page I get. Many Facebook, melwe Facebook, a page me. And if you no get Facebook, you can't open page. Na so wey this woman take dey lie that time give them. Kpo, kpo, kpo. If you no get Facebook account, you cannot open page. It's not possible. But on our toge, yen Facebook o, yen lo any Facebook, a page na no yan ve anywhere yen comment o wa ve mi a page na no yan no brainwash yan ya very. Ege ne ya ya fun o kakabo. O ma de gbe ve te me ni mi o ve ta. Emi o ve ta. Wa ri oko e mo iko we mi e mi ze luwe. Unless a o me ma de kan video nu do ya nya na pata. A o mi a de kan gbe mo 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 ya gbo e. Wa gbe o, wa sun, wa worry ya to ari kia. Wa fin a wu wa gbon. Iwa bota ba bo we ila wa vi ja bun se gbe no ri eke me na no sun wu we de no ma ro paro wa. Wa iri oko e. Ebo no gbija brusa gbekere oya gbije, oya gbije madam wen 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 e Clara ge, e Clara ni ya tie, vi ya wi ya tie ni babo la egbe so e no bi ogbebo. Ni jo ni fin a wo wa gbon, ije ni hu emu no e ti we hu, o we hu hu giri e ni ye we ri ge no ya bo wa, o we hu a hu a we ya bo ge. Wa tu wo wa gbon ave e wo bi vi esun ami wa. O wa ne feje no na gbo titi, o wa ni goje, iju we ma ri ore gbo wa. O wa ni go geleje. Your mama go add on. Eve do a hun hun giri e. Useless mother. Your pikin house no go reach you stay. Greedy mama. Greedy mama. Your pikin dey build house, you dey pie pie in your own take dey build your own. Your pikin house no go let you stay. Ijo mara mi ego bi e ne property o. O te o bi me o, e o ro mo. E o, usen ve do sen vi gwe o, we so bi me, i ve pe vi gwe bete o. Ije Suzuki awe na ya nya se ho na ga bore. Ona ga viori vi e ya bore. O iladian vi e na do na igele go go ve me ni. O wa cha ladian ve ri na pai. Ina wa ra eri. Ina we yes. Ina we yes. O wa ta ijie inu wa wa mi ni. Mo wo boy wo edo. Igo ni ma ga ri egie. No do ya bo wa ni ma. Ona ve ri ewu we. Ona ya bore. Ona ya ina wi. Hello, my lady. Okay, oh mama. Tene ni ge. Aleko. E audio ni organo. Mama build house. Mama na get house. That one no be papa house. Na my mama build house. Na now as my mama take get money wey take. Na person wey send am give me na I reply say, "Oh my lady, thank you so much for sending this thing to me." Mama build house. Mama na get house. That one no be papa house. Na my mama build house. Una know as my mama take get money wey take build house. The money wey dey see for the money wey take dey build our house. The girl wey go sing for inside, na she take build that house. Five bedroom and a parlor. The gain wey go see for inside. Na business. You know wetin dem dey call gain? Gain na when you dey do business. The interest wey go come. Iju aga adu eke esimeti, aga adu eke kene gain inare. Which one be gain? I hwie hwie una. I lie to una say na 200 naira be cement, whereas na 100 naira. Whereas na even 50 naira, you na ka bori yen fo. Yo wu wana yare nite. Mama yo pi. O se ni ba bo na la we gbe ye Suzuki. Benu we wu we fie oni. U diari o wa ni wa gbe o. E ro hia do eri to wa ni because i giri we nu hio hio. Unhu ya hia to gbo. Unhu e mo nu we bi e nu we hio hio unhu. Ya bo hu e we nu mana ta mi e ye Suzuki ye so e. Ije so e no mo gbebe, egbo, ogbebo. No ya mo do egbo gbebo. Ije so e na, no bie Clara e so e. Iwe di, edigun nebe ron gbo. Unhu e mo ya nu bie nu hwo hwo ya bo wani. O to gbe ba son, o to gbe ba son. Ihu iri wo o to gbo. Unhu ye, unhu e Suzuki o to gbo. Unhu e so e ogbebo o to gbo. Imageyebo. Very useless people. Oh, te do tinya je, but ona disgrace je. She be wan come carry mama go, but she come. Erinya me atu arije. They wan come tia tia their self, or they disgrace their self. They go they disgrace their self. Atu, ritero na be ya le ni wina wo biyan. No ya we wina wo be Monica. O se no ni na be go ni. Oh, no do praise your mu. Oh, tie boni ra je. O eri yen ne fine boy. Eri yen no jun bi e ku e mi ni jin. O na na we ya be dita be mi ri na wa e. Una see ana say na work you learn for Atuari hand. If I dey tell una say Riteron learn work for Monica hand. O eri yen ne fine boy. O jun bi e ku e mi. Atuari na we a e daddy fule fule. Iya wa digbe imi ne no si. Abeg. Oh. Wa dori un fu awo bi me, me. Mo pa no, wa mo dono support wa. Veni guana na da fun wa wa di laptop you kegbe. Oh, tie report, report, report. Okay, Facebook, you no wan draw the video. Oh, yeah, people, you no see the video no more. Kate go dey live video, no notification, no notification. Agbogbo, arun ya ya mi ya lo de ya gbuwa. Agbogbo. No very gbe imi nu enu asi wo bo pa. Oh. My husband go school well well, go school well well. Wa tu. Oye nyaga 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 gigiare. Je jacket wo wa. Wear jacket inside house. Elemobos. This video where I dey play so. Putting people down like this. Wear jacket for more than 2, almost 2 If una life get price. Let it be almost. This video was 2 hours. For good 2 hours, Atuari wear jacket inside house. Agbangbon na hin. Opahara. Agbangbon na hin. Emi sunu wuwe gbe. Aboloja e amari eto ofofo. Iyo ga fun ere we te trailer gbera. E to ga pe pi we i trailer i. Oh, Salobua. We are a bere trailer gbera. Well, no ma so lo ko na yo body wen ji. O ti e o bi me so. Omo akibedi de gbia. We tu we ma ye pant ulule no ya ladian we bedroom. Ulule no ya rule ladian we bedroom wa on gbia. Gian, gian, gian. Ulule keke va ho we aga yo boji le va ho va o. Eh, va momo, va momo. Awa nye. We lazin gbe ne ni kaje breza ya ti ta lo. Lazin gbe ni ji ta la we. O na wa mi gboko ya da mi omo wa tu the mad. Wa, you are a learner. We gwe. Ni mana mi ni we no ni na wina no to be we me hin ve nu we hin. Ya igbu eze. Ya ize gbue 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 gbue. Ibi adie UK va. Ido tama wa to ari ya we live video yo won we UK no je. Nothing dey happen. Wa sun wu. Wa worry ya. People dey wait for say this yama. I wish una wey dey social media so una get price. I for buy some of una make dem go bury una. Na dey hear. I wish some people for this social media they get price. I for buy them make they go bury them. Atuari. Now wetin you want make we do for you? Now you just talk so. Name your price, make we go bury you. Name your pride, make we your price, make we go bury you. Because you get price, my wine, we wa make price, we wa ta, na make na ya bury we. Because we wu ne we wu jagmo. E ma ni re imi no bunya Moses o we na. We wu ne already. Obo we ni. A e ma ni re imi ve lo. We na gia gi obo we ya vio gi grave ve cemetery we. Who want to carry my hand? No dead body go wake up say give me. Upon not say you dey alive. Any dead body dey here? Mona come carry my hand o. Only my hand, Mona give me una fine one. You no go see anyone wey go volunteer give you their own. Obu we ni elu ere imi. Elu e. Gia nu gwale ke nu avioji. Person like you suppose don go hospital make dem cut your hand. Iye do vie plastic surgery. Odo yebe na robo, odo ama. Egbon ye ke henu we ya. You see people dey go do nyash. May you go do hand. May you go do hand. People dey do hand, dey do nyash, go do your hand. Me dem me yale luweta lo wa kori we ivari like I no see you. Cause wa gbe o. Say how much they will take buy you, how much do you want to give to your children? Then you leave this site. I'll give you. And so yeah, Mona bury and may Mona give the money to the children. Make make now okay that way. I wish this una nonsense like get a price tag. I for buy una away. Buy una feeling, go put una for grinding meat grinding machine. Because when you buy your product finish, you use it to do whatever you like. Can Agama Lizard, can you put price tag on yourself? See who dey call person So Agama Lizard. See who dey call person Agama Lizard. See am, for Europe, person wey is clean like that dey fit. E no go easily get heart problem. E no go easily get any infection because e weight, e dey okay for your body. Your own, your weight pass you. You no know say na sickness if you dey weigh more than your height. If you dey weigh more than your size, you no know say for Europe na sickness. Okay, dem no tell you wetin e be, the kind sickness wey e be. You no know this kind sickness wey e be. If you dey weigh more than a kilo, where if you climb kilo, that kilo go break. Only your belle is more than 100 kilo. Come plus you, you go over 100. Dey call person Agama Lizard. You wey no dey fit breathe well. Wa wa flash eh. Wa wa flash eh. Wa wa hiya wa wa gboko. Wa wa hiya wa eketi noga. Wa wa hiya wa. My people, mona pull over like. Let they hook the thing since. I'm a lover like you on eh. Love the video, like the video, love and like it. I worry they know what later. So that I can buy it with So you dey cash pay and una. give to Hey, grinding yeah, machine I for thought I grind who you have for here. meat. Oh, correct, tire. Wa ma wu wa we gbegbe. You guys should slow down getting jealous of people achievements. Before social media, everybody was doing well. Don't just tell yourself, oh, they say money dey social media. Then you want to say another person to make the money? Ishe. My people, now hear that one. Oh, anybody wey dey here wey dey report this my video, ogun hin agbo. When me not turning, they no one opinion report. You hear that one? Because una know say must you sell, must you tarnish everybody before you make your money? Must you destroy people before you make your money? Wetin I do Atuari? Wetin my mama even do am? I dey no daughter way. She is still crying. Magagbiyan na vie. My vie ma analyze me no ta. Because only a way we try no ya use ya dey followers away. And now why agbije kedere ade since when we take beat baba. Na so so cry just dey cry. Oh no. Who we me ah iba bola we gbe we tu. Ave mi o wa no eti gbo ma vie live video now. Wo pa ma ya gbe vie. Wo pa no awa we no we ba ya re din yen ere. Oke enu. Oke here nu meme. Erere we ye ga ton. Edin yen no ke enu wa fi agbon yo to ke enu wa wu. Usun ame me gbe we ye ga ton so ibe no wo ni ma oni be ze meme yo we gbe o ba lo e oni ze yo we gbe o ba lo. E meme e o. O ba lo ma so meme. O meme o we amo me. O ba lo. Uwe no e uwo. Wa ti abi ni wari pon fo. O ba lo mi aze yu we gbe. We. O ba lo. Wa yo iwo. O ini a reflect as a pepper. O ye be hin o ya wo. Gbe we ya ba lo we yo. Ba lo. O bere mi nuta. Wa ye wa gbin na be live video. Wa ye wa gbi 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 gbi. No there we go ro. Wa do agbe lo wa ya we video. No that we go wa ro. Atuari e kwana. We do polo no ga. You know ma gin ya nya ya ve. Ya ve. When you are really talking to, that's why people don't even listen to you because they just see the light, they pass. Yeah. That's why people are not talking to you. They see the light, they pass. When no it told say, meaning that people are still seeing your lies and they pass. If they can see other people lies and pass, why be say now let your lie they go stay put? You say people not they talk to Blessing, that they see the way where they lie, they go pass. And this one a person wey not they lie. If they can't talk everything where they the book as it take dey. If they feel look another person lie, they pass. Meaning say you call. Now you do come lie, they come say, yeah, they pass. They'll look you, they'll still pass. And we do well, we ta. What damn you? The house of Papa Obidi was recently just arranged. But 2017, the picture is there. May God punish yeye in-law. Wey no fit come and talk true. Wetin concern play engineer with Facebook gossip? Because na lie. Because na lie. Wherever. The beans don, beans no sweet. No mena. The beans sweetie. Na mena. The beans because na lie. Engineer for inside Koranyash, inside Koran pants, now all of them go their school. Mona, share the video. Help me tag people, jare. Mona, pull over like for me. Every man, woman, auntie, that one just still dey there. Mad people, auntie, dey there. Koran pants. Una no dey shame. Mona get shame. Then useless Lolekia people wey dey say Papa Obidi See the way was squatting and behind. They say those one talk say Korah graduation, this thing is fake. See, if you just want to do it, you just want to know, go click on or ask your friends who graduate from that level of Korah in the University of Lagos. Go and look at their graduation clothes. Go and look at it. You guys should stop putting people effort down. It's not easy. Now the yana, Mona no dey put people effort down. It's not easy. This is Atu Arekia where it put this my house where I buy. The effort, everything, the renovation, everything. She use her mouth, saga and put everything down. Hell, Monica, is it that you are mad or you have a bipolar disorder? You are swinging every time from your mood. Is it that you are just crazy? You are mad or emi gele uwe? You people should stop putting people's effort down. It's not good. It's not easy. But you were there. All the effort wey me and my husband put for with work, we were working o. We go close for work. We go drive come here, come do renovation, wetin we go fit do personally, wetin other people go fit do for us. Right from scratch, when we dey dig the ground, I show una the video. When dem dey fix the heating under the ground, under the house, I dey show the video right from sand. Mana aye we barrow ya like anaga like ni ma eti wo managa we. This woman, after everything, because we dey quarrel, she put all our effort down. She say na rubbish. Oh, one. Many of them come dey say na warehouse. Na warehouse. Ubere mi no say na gbohia na mawa. All worry do a dey against putting effort down now. No be you dey against am now that you was putting people effort down. You see why you will never have peace, because you are just condemning what you do. I'm so happy. That's how I work so hard for my relocation, only for me to get here and these idiot people begin to tell people that I'm sharing house with people. Stupid, good for nothing, elemobos. Putting people down like this. Wetin be the English wey you speak? You work so hard to relocate, and then they said, why you not say, and then you said you have two house. People said I don't have house, and whereas is your house? You work so hard to relocate. They say you may relocate. Relocate is a thing of choice. It's not a mandatory. It's not a must. You relocate because you feel like you want to go or they pursue you. So which one can be that one excuse where you give just now? Pari your hoy. If una like get price, people dey wait for A UK where you UK where you use your mouth take condemn. UK where you sit down for Holland, they say, "Vaya, what a UK nere Europe country. What a UK, na mere Holland, na mere Germany, na mere Belgium, even all this, a Belgium, Holland, this, all mass UK." Iya ya nire UK, work, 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 work. Ebe mi oboya ewe, a exchange a move street. That form I your roaring winner. You go give your pikin to your husband for roads. Your husband go give the pikin to you. The work, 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 work. God forbid the one winner ya gbe o. Iware o ladi me o Facebook na iwa we. This one na UK where you condemn. Who work so hard to go, people was not. Actually, you no go die where you don't taban for Facebook, no be say come chop. That is why if you come live video now, all your face go be like say, mm-mm. Even if say you dey force to smile, to laugh, people dey see am. You don too carry many of them come and buy. You don too catch them come and buy. I'm your man as muhu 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 ne fie o. I'm nobody where you go shit shit shit. E no go wise. You don too carry catch them come and buy. Wetin? Ah, what bajaria? Utai utai ma tama tama tama. We dey consistent with your words. They get any we tave dia tave dia nena. All because they are not against who you love. You are not consistent. You talk because when that thing favor you, you go straight on. When that thing not favor you, the same matter or the same issue, you go condemn am. But you think people that are watching you not get sense. Well, my name is Get price. I for buy some of una make dem go bury una. Say how much they will take buy you? How much do you want to give to your children? Then you leave this site. I'll give you. And so yeah, mona bury am, make mona give the money to the children. Make be make now okay that way. I wish this una nonsense like get a price tag. I for buy una away. Buy una feeling, go put una for grinding. Na yes, na yes, she go talk am. Wagadame oh. Because when you buy your product finish, you use it to do whatever you like. Agama Lisa, can you put price tag on yourself so that I can buy it with cash and give to a grinding machine to grind you for meat? See how e take classify you might be. You guys should slow down getting jealous on people achievements. Uh-uh. Before social media, everybody was doing well. Don't just tell yourself, oh, they say money, they social media. Then you want to say another person to make the money. Na there I dey rewind since wey we don finish. Na here, na two things he talk the same time. You people should stop disturbing yourself because of another person achievement. Why Atuari was disturbing herself because of my own achievement, my own kitchen. He say he wan renovate you, he wan go do him own. She come dey, he come even dey call me audio money. Wey be say she dey even see wetin I dey use the money do, but she just to downgrade. Now he say una no dey try to bring people effort down. Then he come still talk another one again for here wey take destroy himself. Una just know say social media money dey, money dey, money dey. I wan go make money. Una come begin sell another people take dey make una money. No good. Anyway, people wey dey watch, they get eye. Dey social media, they look for something to do. I've told Agama Lizard before. Money can Agama Lizard, pull your pants. Let us see. Maybe we will say, ah, this girl, if you won't be like Korao, okay, your waist is too high and it's doing like that, and your eye is doing like that. So people, your fans will be telling you what to repair your body to see if you can shake your nyash. At least you still have two boys now. Now there I wan play and reach my people. Many, many talk dey, but make I play and reach there. Why? Atuari na useless person. Many people don already know, not be say they no know who are. This one na person wey he and he crew. Iya iya. Atuari from the beginning. If I fit beat their mama, who they come be? Their mama wey be their leader, wey be their head. They say na Monica be the leader. Imagine wey K dey fit beat leader. The rest is useless. The rest is a nobody. A leader ni me like ya is a gbe. They no for for na for ga marwe. Gbe so ni be marwe kere. Oni ewu kere, oven kere, oni kere, ofo kere, oyi winye. In oruo wa o eri be ona je jacket for good 2 hours. Jacket for 2 good hours. That is not normal. No be juju be that. No be juju be that. 2 good hours inside house. Room temperature. He wear jacket on top of long, long sleeve or whatsoever. Button shirt, wear jacket on top. That one aside. That one aside. You see wetin you talk now. All the yeye thing wey she use her mouth talk. All the yeye thing wey she dey use her mouth talk. Hey God. Osalobua wese, Oba no rekete, thank you. Awo na pa we ti uni me gba Atuari. I am grateful. De mi owe ni we nu me nu ma ume. Unu ya fe no ya tajo, ona ye ya tare. This one a person wey he and he crew talk say nudity must stop. Ashawo must stop. Benin no dey naked. Benin people no dey naked. Ashawo must stop. Isakaba, all of them, all of them. Gbogbo nise, they come, they report all these our girls wey dey naked, they wear pants, they do this, they do that. All of them, Monica was making sure say they must bring the page down. He no dey stand for bad thing. Ye mutia, he gbinane do, he ti do lad in social media make they come dey fool Benin people. How they go just naked? How does that? Nudity must stop. Egberegbegbe. Now these are the same people supporting and clapping for Korah. No be juju be that, Baba. Yawo saume no ma ume o. Yawo saume no ma ume o. You know the big cause wey dey dey. Wetin you fight against, wetin you kick against, you are now the one rapping and supporting that thing. Awe mi na na nu gbe me ba. Owe hia, owe hia uke ya wu. Emi na na nu gu me gwi ba. Emi na na nu ya disgrace me the public. Emi na na nu ya onu ya mu me gboto. The same thing na we hia iga jo uke ke na pa. Emi na na hia iga jo we ke na pa. E bo no hua no. A big cause. How do you know people wey cause no dey their body? They stand put. People like me right from day one. I'm not against them. Na their life. You naked na your life. You not naked na your life. I never come out one day say I wan come. Na their life. My brother no marry you. My sister no marry you. You are only a friend. You are not my family member. If tomorrow we not play again as friends, I no go know whether you dey exist. You no go know whether I dey exist. So I will not come and be fighting you for what you like. Me where I dey here, so if I fit tell myself say I go stop jean string, I go say na lie. Jean string was my favorite pants. All those fine, fine designer, some go get chain for back, some go get name, those love for back, some go different designer. All those D and G then, those D and G G string, Armani G string, wey go just follow inside nyash like you come. Me, I love it like craze, like mad. If I go talk say I go stop am, I know say changing is constant in life. Changing is something that is constant. Allow them to just enjoy it right now. It's better they do it now that they are still young and vibrant, so that when they're now married and they are advanced, they go know say, "Alele ni gbera ne. Ah, don ni ya ibe yo there." If you don't allow that person to do it, if you hold that thing, you go want still test am. E go want do am. All do a log o ma be Clara ge Suzuki na ni ba bona like be. O ma se ge, egbo wi o kan ya ya mu eko ne bi Nigeria. Egbo wi o kan ya bi, o ma dan e kia, o ma we runs, o ma. So o se o ala the live video e kia, kia, kia. Awa samo, awa, avava eni. Awa re, okay, saga, we don dey talk about Gbola, na saga e say dey do. Since I tell the talk, since una don hear me, I come dey talk about Gbola. Ni me wa ya gwan si wa ya na do a, e tell me Gbola. E Suzuki awa la dian ge madam wen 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 wa te me kia te me kia te me kia te me kia. Because o ma suvi, o ma dam, o ma the first take kia wa ya mu eko. First take kia na wa gwe kori, o ya sun agbon. O be bi omo ni ne ya na be ya we slave we ni no wa no jo. After the slavery, ona la we boy, imagine, you no even enjoy youth age. O mari agbon e ba yin te dori o na na. Iba bona la egbe na ya lele. Obi o kan kere la lo ni san kian. Ma wa ya mo ye dagmo e. That's so we be allow people to do that thing. They will change and they will come back from it. So far no leru ni ya ni mi ni ge gbo ohun. Hell, why own wa force someone by force, by force? You want to change that person. When we man ye ti e fie ne gbu we we ye. We man ye ti e dele dagbu we we ya dolo go ma veji. We no wa o wa no wa ku loju o wa. We ma e dolo we ji we ya gbin na be go gere ge obanua. O ma banu aso wa we. O ma banu ase kene gbe we je e mi no we like no. So far ha do to o ma banu a me hia ke hu ne ru dai mo do wa. Ihia ke hu nu e. Na so we dey. I am never against it. Nobody stop me say Kate to not wear G string again. Igi swan abielene. Igi swan abiene. My first pikin na do bere we ta lo padi wa da bie from hospital. To wear bucket pant. Come. Doctor need to teach me all those mother care pants wey dem dey give person for hospital. Ona alogo me na jo, my nyash go dey scratch me like, "Oye, be me inchi me." Ona alo, I was like, "No." When I reach, I throw away. I say, "Ona hina." I throw away everything. Come start to dey rebuy real bucket pants till tomorrow. He may, I mean, she will, God forbid. If I use mistake wear one now, na so I go zolo my nyash, zolo, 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 zolo. Omo no dia kemi ati woro ni sun we, uwe me zakwa, me de me zakwa, if you look, that rope wey follow my nyash, now they try my drag come out. Iye ti joy. So na life, agbon mu yo mure. Why down me ni no ene? You, now you yourself. No, actually, and the crew say they want change them. They want change them. Iya must to buy. No nudity. All of the naked must stop. By force, the yana report it. But today, you guys are supporting Korah, sharing her video, supporting her. Is she not nudity? Is she not wearing part of bra? Korah go even dress, go party. They go, they see the color of the pants we wear. God will forever punish all of you. God will forever destroy all of you. The way you people become a nuisance, disturbing the peace of other, may God never allow you all to have peace. God will derive you from your joy. God will derive all of you wey join her to do that thing. Collect your joy, collect your peace, collect your happiness from you in the mighty name of Jesus. Egbe gbohian you are less who ask for forgiveness. Who ask for forgiveness? You guys will never go scot-free unless you wear meneke to the matter. You guys will never go scot-free. Rubbish people. Go see that one that day wey person call me say, "Do you believe I know this person?" I say, "Eh." He mention his name. I say, "Hey." He say this one no be lie. He say her daughter no dey talk. He say her daughter, e no dey talk. Oh, yeah. Her pikin, her daughter na how many years? Her daughter don big. About 6 or 7 years or 8, I no know. Her daughter no dey talk. They'll say person pikin go 7, 8 years, e go open mouth dey talk fluently. Like, "How are you? Fine. Where are you going? What is your name?" Her pikin no dey talk. I do like this. He say, "No worry, if I go greet am, I will." I just look am, but me too good though. No be say come chop. Constant, constant, go dey feel say me no know am. For example, when she dey call me that time, I know her. I dey record her. I know her. But because I just no decide to play her voice or anything, she go dey feel say I no know her. The very first day when she call me on WhatsApp, na her picture dey gan, gan, gan. Later, this one call him, one do ya change eh. If he say I no go know, but I just still boom. Many of them, they tell me they are two account, three account. Igbinu wa mamu me, yet do I memorize it? 'Cause why? I no get plan to come below. Now say any man keep pay up. I no get plan to come bully you. Now make me not keep am. Like Okpaika now. E get one of e fake account wey tell me na live video I dey here. No be say na inside house I dey talk this thing now. This is live video. This is not inside house say na my friend I dey communicate to. Okpaika use her mouth tell me one of e fake account like that wey she dey really use. I no remember. E Mary Oga Mame no ya gbon, e go go write am, e go even record am, keep am say one day. I no ready to come bully you. So why I go come dey wan keep all these things? I no ready say one day I go bully you. I no ready say one day I go fight you. Why will I come and be keeping it? Also, no Salobo na ye blessing, Mekian. I might not be there. You decide to dey fight me for no reason. My spirit and my good heart go dey help me judge una dey go. E go dey help me fight una because I never meant any evil for any of you. Emedi me ya nuwa ya bumere ya accept why ma ya ye gbekian. Not knowing that you guys are useless. And then have a thing so do wa. Because I know say if the fight still come, no mena emeru were ne ijojoroka. Ose me ya gbuwa imani deni recording or anything. No, onu mena se me ya gbuwa. Rubbish people. I beg my people, make I let una go. Thank you so much. God bless all of you. To all my wonderful people, God bless you. I'll catch you guys on my next video. I remain your one and only ODK show. Carry the incurable Empress Mama as FAK when money talk bullshit happen. Kate, do you know? Do you know what? Do you know what? I don't know what you talk. I say, do you know? Do you know what? I beg, no write anything. We not dey okay. All right, thank you, my wonderful people. So when I dey do this video, just now, be like say I use mistakenly block two or three people, but una know say I no dey call them. I just puan pa, puan pa. So I'll go try make I reopen am. If na mistake, oh, I'll try make I open am. If not be mistake, I open am. The person come still dey zuo. Na him know I'll come block am for the second time again. You know, I use mistake block two people where I not supposed block just now. I'll go try my best now to see how to unblock them. Thank you so much, guys. Love you all. Good night, guys. Bye. Empress Squad. Oh, yeah. Oh, yeah. Bye. Bye, guys. On my YouTube, thank you so much, my people. Bye.